Croeso i modiwl 2 o'r rhaglen Hyfforddiant Addasu i'r Hinsawdd a Chynerthedd wedi ariannu gan Lywodraeth Cymru. Os ydych chi'n gynhyrchydd bwyd neu diod yng Nghymru, mae'r hyfforddiant hwn ar eich cyfer chi. Rydyn nhw yma eich helpu i archwilio sut y gall newid hinsawdd effeithio ar eich busnes, heddiw ac yn y dyfodol, ac yn bwysicach fyth, be allwch chi ei wneud amdano. Mae'r modiwl hwn yn dod gyda lyfr gwaith sy'n llawn mewnwelediadau ychwanegol a templedi defnyddiol. Gall digwyddiadau sy'n gysylltiedig â'r hinsawdd darfu ar eich gweithrediadau mewn ffyrdd annisgwyl. Dyna pam yn y modiwl hwn rydym yn cyflwyno CASUP, fframwaith dadansoddiad ymwybodol yr hinsawdd a phwyntiau hinsawdd critigol. Mae'n ddull ymarferol ac wedi strwythuro i asesu, blaenoriaethu ac ymateb i risgiau hinsawdd yn eich busnes. Dyma be fyddwn ni'n ei drafod yn y modiwl hwn. Sut i ystyried effeithiau hinsawdd drwy lens reoli risg, beth yw CASUP a sut mae'n helpu i nodi phwyntiau hinsawdd critigol eich busnes, enghreifftiau o achlyssuron agos a digwyddiadau rheadru a sut i ddysgu ohonynt. Ac yn olaf, byddwn yn cyflwyno offeryn reoli arall, sef dadansoddiad maes grym, a all eich helpu i weithredu newid yn eich busnes i ddod yn fwy cydnerthu'r hinsawdd. Dechreuwn gyda CASUP, sy'n adeiladu ar fodel HACCP y mae llawer yn y sector y bwyd yn gyfarwydd ag ef. Yn union fel mae HACCP yn ôl rhain peryglion diogelwch bwyd, mae CASUP yn edrych ar sut y gall newid hinsawdd effeithio ar rannau critigol eich busnes. Rydym wedi nodi 6 phwynt hinsawdd allweddol y byddwch yn eu harchwilio'n fanylach yn modiwlau 3 i 8. Gan ddechrau ar frig y diagram hwn ac yn symud yn glocwedd, mae modiwl 3 yn edrych ar safleoedd a mynediad. Pa mor agorad yw eich safle a chrwydwaith cludiant i effeithiau hinsawdd? Bydd modiwl 4 yn ymdrin â gweithgynhyrchu a phrosesu. Sut y gall newid hinsawdd effeithio ar eich gweithgareddau prosesu? Rydym yn edrych ar mewnbynnau a chadwyni cyflenwi yn modiwl 5. Rydym yn gwybod bod cadwyni cyflenwi yn bryder hinsawdd critigol i llawer o fusnesau ac rydym yn ymdrin ar maes pwysig hwn, ynghyd â mewnbynnau busnes eraill. Modiwl 6 yn edrych ar oblygiadau ariannol a chyfreithiol newid hinsawdd ar eich busnes bwyd neu ddiod, a rydym yn ymdrin ag addasu cost-effeithiol, yswiriant, sicrhau cyllid, a reoli'r risgiau ariannol a'r colledion i enw da. Fydd modiwl 7 yn ymdrin â pobl a darparwyr gwasanaeth. Sut mae staff a darparwyr gwasanaeth yn cael eu heffeithio gan digwyddiadau hinsawdd? Ac yn olaf, mae modiwl 8 yn canolbwyntio ar cwsmeriaid, defnyddwyr ac enw da. Byddwn ymdrin â reoli perthnasoedd cwsmeriaid a sut mae defnyddwyr yn ymateb i bryderon am newid hinsawdd. Rydym yn edrych ar y risgiau a'r cyfleoedd sy'n dod i'r amlwg a be mae hyn yn ei olygu ar gyfer eich cynlluniau datblygu cynhyrchion newydd. A sut gallwch chi ymgorffori eich dull cydnerthu'r hinsawdd yn eich ymdrechion gwerthu. Ar ôl ystyried eich pwyntiau hinsawdd allweddol, gallwch amlinellu dull cam wrth gam o ddatblygu eich cynllun CASUP. A bydd rhai o'r camau a'r gweithredoedd hyn yn bethau rydych eisoes yn ei gwneud, felly dim ond ychwanegu'r safbwynt ymwybodol o'r hinsawdd sydd angen i chi ei wneud at y gweithredoedd hyn. Er enghraifft, ychwanegu risgiau a goblygiadau hinsawdd at eich asesiadau risg a'ch cofrestru presennol. Os oes gennych gynllun parhad busnes eisoes, a ydych wedi ystyried effeithiau hinsawdd megis llifogydd neu difrod gan stormydd. A ydych wedi ystyried y cyfleoedd sy'n deillio o newid hinsawdd yn eich sesiynau datblygu syniadau ar gyfer cynnyrch newydd. Mae'r dull hwn yn ymwneud â gweu ystyriaethau hinsawdd i mewn i'ch cynllunio strategol a'ch gweithrediadau dyddiol yn hytrach na datblygu cynllun ar wahân sydd yn eistedd ar y silff yn casglu llwch.
Mae'n hawdd teimlo'n ddirym yn wyneb newid hinsawdd, ond mae defnyddio technegau reoli risg yn ei roi chi nôl mewn reolaeth. Meddyliwch am gylchoedd reolaeth Covey o fodiwl 1. Allwch chi ddim atal storm, ond gallwch baratoi ar ei chyfer drwy nodi, asesu, reoli neu liniaru'r risgiau. Mae asesiad risg yn seiliedig ar gyfrifiad syml, trwy sgorio 2 elfen o risg. Yr elfen gyntaf yw tebygolrwydd. Pa mor debygol yw'r digwyddiad? A'r ail elfen yw difrifioldeb. Pa mor wael fyddai'r effaith? Defnyddiwch sgôr o 1 i 5, gyda 1 yn cynrychioli tebygolrwydd neu effaith isel iawn, a 5 cynrychioli tebygolrwydd neu effaith uchel iawn. Yna, lluoswch y 2 rif gyda'i gilydd i gael sgôr risg. Po uchaf yw sgôr, y mwyaf brys yw'r angen i weithredu. Mae'r metrics coch ambar gwyrdd hwn yn eich helpu i flaenoriaethu ble i weithredu. Fel y nodwyd yn y sleid flaenorol, mae sgorio tebygolrwydd a difrifioldeb o 1 i 5 ac yna lluosi'r sgorau yn rhoi sgôr terfynol ar y matrics. Fel y gwelwch, mae risg sy'n sgorio 2 yn gymharol isel am ddifrifioldeb, ond yn debygol iawn o ddigwydd ac felly'n sgorio 5 ac yn mynd i'r adran goch. Tra bod risg sydd â effaith difrifol iawn, ond yn annhebygol iawn o ddigwydd, yn disgyn i'r adran werdd. Y neges allweddol yn y metrics goliadau traffig hon yw, os yw'n goch, tebygolrwydd yn uchel a difrifioldeb yn uchel, mae lliniaru'r risgiau hyn yn flaenoriaeth. Os yw'n amber, dylid ei monitro rhag ofn bod unrhyw beth yn newid sy'n ei symud i'r adran goch, a gwyrdd, risgiau isel am y tro. Y neges yw blaenoriaethu. Ffocyswch ar y cochion yn gyntaf. Ac, wrth gwrs, cynlluniwch diwerdderiadau eich asesiadau risg i sicrhau ei bod yn ystyried amgylchiadau sy'n newid ac sy'n golygu bod angen ail flaenoriaethu. Gadewch i ni feddwl am darfu posib sy'n gysylltiedig â'r hinsawdd, a chofiwch y derminoleg o fodiwl 1 pan wnaethom drafod digwyddiadau sioc hinsawdd a straen hinsawdd. Mae'n ddefnyddiol ystyried achlyssuron agos a allai fod wedi codi o ddigwyddiad sioc. Beth petai ffactri ar eich ystad diwydiannol yn llifo oherwydd glaw trauma hir, ond yn ffodus ni effeithiwyd ar eich safle chi? Pa mor hir a gymerodd i'r ffactri honno adfer a fod yn weithredol eto? Beth allwch chi ei ddysgu o'r achlysur agos hwnnw? Neu, efallai byddwch yn cael eich effeithio gan ddigwyddiad rheadru. Enghraifft, nid ydych chi wedi cael llifiogydd, ond mae'r is-orsaf drydan lleol wedi llifo ac wedi eich gadael heb drydan. Am pa mor hir allwch chi ymdopi? 1 diwrnod, 2 ddiwrnod, 3 diwrnod, neu hyd yn oed yn hirach? Gelwir y math hwn o ddigwyddiad rheadru yn union hynny oherwydd bod yr effeithiau'n rheadru fel domino. Gall yr effaith rheadru fod yn seiliedig ar leoliad neu'n seiliedig ar gadwyn gyflenwi. Enghraifft, llifogydd mewn ardaloedd tyfu sy'n effeithio ar eich gallu i gael gafael ar deunyddiau crai allweddol, neu stormydd trofannol yn ne Dwyrain Asia sy'n achosi oedi wrth gludo offer cynhyrchu critigol. Mae'r ystyried y mathau hyn o achlysuron agos ac effeithiau rheadru yn eich helpu i baratoi yn well. Felly sut mae digwyddiad trwch blewyn neu digwyddiad agos yn edrych i'ch busnes chi? Dyma'r foment pan rydych chi'n dweud, ffew, dwi'n falch na ddigwyddodd hynna i ni. A oedd llifogydd yn agos i chi? Neu a wnaeth cyflenwyr bron a methu danfon nwyddau allweddol a fyddai wedi stopio'ch cynhyrchu? Mae'r enghreifftiau hyn yn rhoi cyfle i chi chwarae drwy senario fel petai wedi digwydd i chi. Be fyddech chi wedi ei wneud?
Pa systemau monitro allwch chi ei roi ar waith i'ch helpu i sylwi ar y mathau hyn o ddigwyddiadau? Mae'n weddol syml monitro tywydd, ond sut ydych chi'n monitro cadw i ni cyflenwi? Ydych chi'n tanysgrifio i unrhyw ffrydiau newyddion neu fonitro diwydiant a allai weithredu fel system rhybudd cynnar? Yn union fel rydych chi eisiau meithrin diwylliant cryf o iechyd a diogelwch, lle mae cydweithwyr yn hyderus i adrodd achrysur agos, annogwch bobl i adrodd yn yr un ffordd neu dynnu sylw at ble maen nhw wedi gweld rhywbeth tebyg yn digwydd i fusnes arall. Gall eich asesiadau a'ch adolygiadau rheolaidd o weithrediau datgelu gwendidau. Os ydych chi'n sylwi ar batrymau, a oes rhan o'ch ystad diwydiannol sy'n llifo'n reolaidd? Neu a yw prisiau deunyddiau cynhwysion crau o wahanol rhanbarthau yn codi'n gyson? Ar ôl y foment, ffyw oedd hynny'n agos, a wnaethoch chi nodi unrhyw gamau gweithredu. Cofnodwch y rhain fel ei bod yn cael eu cynnwys yn eich cynllun parhad busnes, a nad ydynt yn cael ei anghofio. Dyma ymarfer i roi cynnig arno gyda'ch tîm. Y senario yw bod is-orsaf drydan wedi llifo ac wedi torri'r cyflenwad pŵer yn eich ardal. Be fyddai'n digwydd pe bai chi'n colli pŵer am gyfnod estynedig? 1 diwrnod? 2 ddiwrnod? Wythnos? Be fyddai'n stopio gweithio? Pa systemau wrth gefn sydd gennych? Oes gennych chi bartneriaid gweithgynhyrchu amgen neu stoc wedi storio? Mae'n werth meddwl drwy'r math hwn o ymarfer, gan ei bod yn haws cynllunio nawr na gwneud penderfyniadau panig mewn argyfwng. Rydym wedi edrych ar ddull cam wrth gam o nodi achlysuron agos, a gallwn gymhwyso dull tebyg i nodi effeithiau rheadru. Gofynnwch eich hun am y trigerau posib, fel colli pŵer. Os bydd trydan yn methu, beth arall fydd yn cael ei effeithio? Ella mynediad at ddŵr, felly sut byddwch chi'n cynnal safonau hylendid bwyd diogel? Sut byddwch chi'n cyfathrebu â chysmeriaid a rhanddeiliaid eraill? A fyddwch chi'n gallu gwneud a derbyn taliadau? A sut bydd hyn yn effeithio ar eich llif arian? Felly meddyliwch am beth yw'r cysylltiadau hynny a ble maen nhw'n bodoli. Os bydd un o'ch cyflenwyr allweddol yn cael ei daro gan storm, be fydd yr effaith ar eich lefelau stoc? Ydych chi'n cario digon i ddarparu bwffer? Neu allwch chi ddod o hyd i gyflenwadau amgen yn gyflym? Mae modiwl 5 o'r hyfforddiant hwn yn ymdrin ag ystod o strategaethau i helpu i ymgyffori cydnerthedd yn eich cadwyni cyflenwi. Mae'r dyll hwn o fapio effeithiau rheadru yn eich helpu i nodi gwendidau critigol ac ystyried pa fesurau diogelwch allwch chi ei roi ar waith. Pwy ddylai fod yn monitro'r trigerau posib hyn? Beth ych yw eich cynlluniau wrth gefn? Ac ydych chi wedi neilltuo cyfrifoldebau i brofi'r cynlluniau hynny? Gadewch i ni gyflwyno offeryn arall ar gyfer reoli newid o'r enw dadansoddiad maes grym. Mae'r dechneg hon yn eich helpu i ddeall beth sy'n gyrru newid yn eich busnes, sef y ffactorau ar ochr chwith y sleid hon. Ac ar y llaw arall, pa ffactorau a allai fod yn gwrthsefyll y newid, sef y rhai ar yr ochr dde. Er enghraifft, gallai un ffactor gyrru fod un o'ch cwsmeriaid masnachol yn gofyn i chi leihau eich allyriadau carbon mwyn parhau i fod yn gyflenwyr iddynt. Ond gallai un ffactor gwrthsefyll fod y gost uchel o'r buddsoddiad sydd ei angen i symud i gyflenwad ynni gwyrdd. Drwy ddeall y grymoedd hyn a'i cryfderau cymharol, gallwch reoli newid yn fwy effeithiol. Gadewch i ni symud ymlaen at sut y gallwch ddefnyddio'r offeryn hwn yn ymarferol gyda'ch tîm. Gallwch sgorio pob grym o 1 i 5 yn seiliedig ar ei gryfder.
Yr uwch yw'r sgôr, y mwyaf dylanwadol yw'r grym. A'r isaf yw'r sgôr, y lleiaf yw'r effaith. Yna, ychwanegwch y grymoedd sy'n gyrru newid a'r rhai sy'n ei wrthsefyll i weld y cydbwysedd rhwng y ffactorau cadarnhaol a negyddol. Meddyliwch am be allwch chi ei wneud i gryfhau'r grymoedd sy'n gyrru newid, ac i leihau neu ddileu'r grymoedd sydd yn ei atal. Mae hwn yn offeryn hyblyg a dynamig, a fe ddylech chi ei adolygu wrth i amgylchiadau yn eich busnes newid. Enghraifft, efallai y bydd aelod newydd yn ymuno â'r tîm sydd â gwybodaeth helaeth am ffynonellau ynni amgen, a all fynd yn bell tuag at cael gwared ar yr ansicrwydd ynghylch eich dewisiadau ynni. Neu efallai daw grant ar gael a fydd yn lleihau cost y buddsoddiad ac eich wneud yn fwy ffoddiadwy. Mae'r sleid hon yn dangos sut y gall dadansoddiad maes grym edrych mewn gweithrediad. Gallwch defnyddio hyd y llinellau neu sgorau i ddangos effaith neu gryfder cymharol y grym. Yna, addaswch eich cynllun. Enghraifft, gall buddsoddi mewn hyfforddiant staff a'r dechnolegau newydd leihau'r effaith o wrthwynebiad gan gydweithwyr i'r dechnoleg honno. Neu gall cael mynediad at gyllid cadwyn gyflenwi werth gan gwsmer manwerthu helpu i leihau effeithiau negyddol o diffyg arian. Mae'r dull hwn yn eich helpu i dargedu'ch ymdrechion ar gyfer yr effaith fwyaf posib. Wrth i ni agosáu at ddiwedd y modiwl hwn, gadewch i ni ail ystyried be rydym wedi bod yn trafod. Rydym wedi edrych ar reoli risg a sut i sgorio a blaenoriaethu'r risgiau i wneud y defnydd gorau o chydnoddau. Rydym wedi cyflwyno methodoleg CASUP a nododd y pwyntiau hinsawdd critigol yn eich busnes gweithgynhyrchu bwyd neu diod. A rydym wedi tynnu sylw at werth dysgu o ychlasuron agos a digwyddiadau rhaeadru. Ac rydym hefyd wedi edrych ar ddadansoddiad maes grym fel offeryn reoli newid a all gefnogi'ch trawsnewid i fod yn fusnes sy'n fwy gydnerth i'r hinsawdd. Dyma 3 cham y gallwch eich gweithredu ar unwaith nawr eich bod wedi cwblhau modiwl 2. Gallwch adolygu eich asesiadau risg presennol. Ydyn nhw'n ymdrin ar risgiau sy'n gysylltiedig â'r hinsawdd? Gallwch nodi pwy arall yn eich tîm ddylai fod yn rhan o'r asesiadau risg hyn, a gallwch rannu dolenni'r hyfforddiant hwn. Annogwch eich tîm i gwblhau'r modiwlau ac i ddod â syniadau i'r bwrdd. Os hoffech archwilio sut y gall eich safle a'ch llwybrau mynediad gael ei heffeithio gan newid hinsawdd, yna dewch i ymuno ni ar gyfer modiwl 3, lle byddwn nhw'n mynd i'r afael ar risgiau hyn ac yn amlygu beth allwch chi ei wneud amdanynt. Diolch am ymuno â ni ar gyfer modiwl 2. A peidiwch anghofio, mae yna lyfr gwaith yn cefnogi'r modiwl hwn. Mae'n llawn gwybodaeth defnyddiol, dolenni i offer a templedi ymarferol a fyddai'n eich helpu i droi'r dysgu hwn yn weithredu ac i baratoi eich busnes ar gyfer newid hinsawdd.